näher kommt. Amén. En esta tarde continuamos con esta serie de estar en forma y esta tarde vamos a estar viendo familias en su mejor forma. Wir fahren fort in dieser Serie, dass wir hier jetzt in Bestform sein wollen und heute geht es um die Familien, die in ihrer Bestform sind. La familia es el regalo más hermoso que Dios nos ha dado. Die Familie ist das schönste Geschenk, das Gott uns gegeben hat. La institución que Dios puso aquí en esta tierra con un fin especial. Die Institution, die Gott auf dieser Erde erschaffen hat mit einem wirklich besonderen Ziel. Para poder mostrar el amor, la comunión que Dios tiene con el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Uns die Gemeinschaft und die Liebe zu zeigen, die Gott mit dem Sohn und dem Heiligen Geist hat. Que refleja el reino de Dios. Und das widerspiegelt das Reich Gottes. Cuando vemos ahí en Génesis, el capítulo 12, el versículo 3 dice, bendeciré a los que te bendigan y a los que te maldigan maldeciré y en ti serán benditas todas las familias de la tierra. Wir lesen im 1. Mose, Kapitel 12, Vers 3, wer dich segnet, den werde ich auch segnen. Wer dich verflucht, den werde ich auch verfluchen. Alle Völker der Erde werden durch dich gesegnet werden. Ese fue siempre el propósito y lo sigue siendo, que a través de esa fe de Abraham, a través de la fe que nosotros tenemos en Jesús, cada familia pueda ser bendecida. Und das ist immer auch der Plan, die Absicht gewesen, dass durch diesen Glauben, den Abraham gehabt hat, alle Völker und jede Familie gesegnet werden kann. Pero lamentablemente vemos en nuestro mundo todo lo contrario, tantas familias destruidas. Aber leider sehen wir in unserem Umfeld genau das Gegenteil, so viele kaputte Familien. Divorcios, pleitos en familias. Scheidungen, Streitereien innerhalb der Familien. Peleas entre hermanos y en los familiares. Streit zwischen Geschwistern und Verwandten. Cuánto dolor y cuántas relaciones rotas. Wie viel Schmerz und auch wie viele zerbrochene Beziehungen. La felicidad de la familia no viene automáticamente. Das Glück der Familie, das kommt nicht einfach automatisch. No es porque tú seas rico o porque tengas una buena educación vas a ser automáticamente feliz en tu familia. Nicht weil du reich bist oder weil du eine gute Erziehung genossen hast oder eine gute Ausbildung, bist du automatisch auch glücklich in deiner Familie. Sino que vemos que se necesita algo mucho más. Sondern es braucht noch viel mehr dazu. Primeramente es la responsabilidad de nosotros como padres de invertir en nuestras familias para que esas familias sean sanas y felices. In erster Linie ist es die Verantwortung für uns als Eltern, dass wir in unsere Familie und in unsere Nachkommen investieren, damit sie glücklich und gesund aufkommen. Pero esos valores que nosotros tenemos que fundar nuestras familias deben estar basados en la Biblia, en los principios que Dios nos ha dado. Und diese Werte, auf die wir unseren Glauben auch gründen, unsere Familie gründen wollen, die sind auch in der Bibel festgehalten. Entonces, ¿cómo podemos edificar familias sanas como padres? Und wie können wir gesunde Familien als Eltern erziehen? Y aquí yo quiero nombrar unas responsabilidades o tareas de nosotros como padres, como hijos, para que tengamos una familia feliz y sana. Ich möchte hier einige Verantwortungen aufzählen, die wir als Eltern, aber auch als Kinder haben, damit wir eine gesunde Familie sein können. El primer punto es cuando representas al Padre Celestial cuidando de tus hijos. Der erste Punkt ist, wenn du den himmlischen Vater darstellst, repräsentierst, wenn du dich um deine Kinder sorgst. Mateo 6:32 dice, pero su Padre Celestial ya conoce todas sus necesidades. Matthäus 6,32 heißt es, euer himmlischer Vater kennt eure Bedürfnisse. Dice, no se preocupen como los no cristianos que no conocen a Dios de lo que comeréis, con qué vestiréis, porque su Padre Celestial no solamente conoce, sino que va a proveer todas sus necesidades. Es heißt dort, seid nicht wie die Ungläubigen, die sich um so vieles sorgen, sondern vertraut einfach, dass der Vater weiß, was ihr benötigt. Entonces, así como nuestro Padre Celestial cuida de nosotros, debemos nosotros cuidar de ese regalo hermoso que Dios nos ha dado, que son nuestros hijos. Und deshalb, so wie der himmlische Vater sich um uns kümmert und sich um uns sorgt, so sollen wir auch uns um unsere Kinder kümmern und sorgen. Yo sé aquí las mamás se acuerdan cuando tenían sus hijos pequeños, cuando nacieron y abrieron sus ojitos, con cuánto amor y cariño los llevábamos por todos lados, que no le agarre el sol, el frío. Und ihr Mütter erinnert euch, als ihr das Neugeborene noch in den Armen hieltet, wie ihr euch und sie euch angeblickt haben, wie ihr euch auch darum bemüht habt, dass sie nicht so viel Sonne haben, dass sie nicht frieren.
Y así a través de toda su vida, cuando ellos van creciendo en la escuela, nos ocupamos que ellos puedan ser desarrollados en cada área de sus vidas. Und auch so, wenn sie dann wachsen und größer werden, dann kümmert ihr euch immer, dass sie sich wirklich auch immer gut entwickeln können. Que no les falte nada, comida, vestimenta. Dass ihnen an nichts mangelt, zu essen und Kleidung. Y también vemos, por supuesto, en el área de su educación, en la escuela primaria, la secundaria y después algún aprendizaje. Und auch in der Erziehung, auch in der Ausbildung, der Primarschule, Sekundarschule, nachher auch in der Lehre. Otros que van al GIMI o a la universidad. Oder andere, die es ins Gimmi schaffen oder an die Uni. Y todo eso es muy bueno. Und das ist ja alles sehr gut. Eso es parte que Dios quiere que cuidemos de nuestros hijos, así como Él cuida de nosotros. Das ist Teil von dem, was Gott möchte, dass wir uns um unsere Kinder sorgen, so wie er sich um uns sorgt. Pero también que cuidemos de que ellos reciban la enseñanza espiritual, que es lo más importante, más que cualquier otra profesión. Aber auch, dass wir uns um ihre geistige Erziehung kümmern, das eigentlich viel wichtiger ist als irgendeine andere Ausbildung. Que podamos también reconocer sus debilidades, sus fuertes y ayudarles en su desarrollo. Dass wir ihre Schwächen und Stärken kennen und ihnen helfen, sich zu entwickeln. Invirtiendo tiempo cada día con ellos Dass wir täglich Zeit mit ihnen verbringen. y sobre todo enseñándoles a amar a Dios. Und vor allem, dass wir sie lehren, Gott zu lieben. El segundo punto después de cuidar es representas al Padre Celestial, cuando representas al Padre Celestial guiándoles hacia Jesús. Der zweite Punkt ist auch, dass du den himmlischen Vater widerspiegelst, indem du sie zu Jesu führst. Y aquí leemos este mandamiento central que Dios le dio a los padres en el pueblo de Israel. Und hier lesen wir auch dieses zentrale Gebot, das Gott den Eltern gegeben hat. Dice, estas palabras que hoy te mando cumplir estarán en tu corazón. Y se las repetirás a tus hijos y hablarás de ellas cuando estés en tu casa y cuando vayas por el camino y cuando te acuestes y cuando te levantes. Bewahrt die Gebote, die ich euch heute gebe, in eurem Herzen. Schärft sie euren Kindern ein, sprecht über sie, wenn ihr zu Hause oder unterwegs seid, wenn ihr euch hinlegt oder wenn ihr aufsteht. Aquí vemos que el requisito número 1 dice, estarán en tu corazón. Und hier steht, die erste Bedingung ist, es wird in eurem Herzen sein. De nada nos sirve tratar de enseñar a nuestros hijos la palabra de Dios cuando no está en nuestro corazón. Es bringt überhaupt nichts, unseren Kindern das Wort Gottes weiterzubringen, wenn es selbst nicht in unserem Herzen ist. Porque eso no va a tener un efecto, no va a producir algo en los hijos. Denn das wird in unseren Kindern überhaupt nichts hervorbringen. Pero cuando la palabra de Dios vive en nosotros, tenemos la autoridad, la gracia, el favor de Dios para transmitirles la palabra de Dios. Aber wenn Gottes Wort in uns lebt, in uns drinsteckt, dann haben wir die Autorität und auch die Gnade Gottes, um ihnen das Wort Gottes weiterzugeben. Y aquí leemos, dice, y se las repetirás a tus hijos. Und es steht hier, schärft sie euren Kindern ein. Esto no es algo que viene automáticamente, Das geschieht auch nicht automatisch, sino que ahí tenemos nosotros el privilegio de sembrar en los corazones de nuestros hijos. sondern hier haben wir das Vorrecht, dies in unseren Kindern zu säen. Yo me acuerdo, tuve el privilegio de pequeño que cuando yo me iba a la cama, mi padre o mi mamá nos decía un versículo de la Biblia o todo un salmo. Ich weiß, ich hatte das Vorrecht, als ich klein war, da hat mein Vater oder meine Mutter vor dem Schlafengehen uns immer einen Bibelvers oder einen Psalm vorgelesen. Y eso también yo lo hice con mis hijos, Und dasselbe habe ich dann mit meinen Kindern getan. porque yo sabía que esa es la palabra sembrada en sus corazones. Denn ich wusste, das ist das Wort, das gesät wird in ihre Herzen. Quizás tú dices, bueno, mi hijo ya es grandulote, más grande que yo, Vielleicht sagst du, ja, mein Kind ist schon größer als ich sogar. pero todavía hoy es tiempo, cuando hables con tus hijos, puedes transmitirle la palabra de Dios. Aber es ist immer noch nicht zu spät, wenn du mit deinen Kindern sprichst, dass du ihnen Gottes Wort vermittelst. Que puedas tú responder a sus dudas, a sus preguntas que tienen. Dass du auf ihre Zweifel eingehen kannst, auf ihre Fragen, die sie haben. Y en las diferentes edades, también de adolescentes, de jóvenes, Und auch in den verschiedenen Alter, als Jugendliche, als junge Männer, amándolos, orando por ellos indem du sie liebst, indem du für sie betest y guiándolos, instruyéndolos en la palabra de Dios. und dass du sie leitest im Wort Gottes.
Entonces ellos se van a dar cuenta que no es una religión, sino que es una vida, algo que vive en nuestros corazones. Und dann werden sie verstehen, es ist nicht irgendeine Religion, sondern es ist wirklich etwas, das in uns lebt. Enseñándoles el amor por Dios, el amor al servicio, al prójimo. Indem wir sie lehren, die Liebe zu Gott und die Liebe auch zum Dienst, den anderen gegenüber, den Mitmenschen gegenüber. Y después dice, el 2 Timoteo 3:15, 17, vemos un hermoso ejemplo que Pablo le dice a Timoteo. Y dice, y que desde tu niñez has conocido las sagradas escrituras, las cuales te pueden hacer sabio para la salvación por medio de la fe que es en Cristo Jesús. Toda la escritura es inspirada por Dios y es útil para la enseñanza, para la reprensión, la corrección, la instrucción en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto, enteramente capacitado para toda buena obra. Im 2. Timotheus, Kapitel 3, die Verse 15 bis 17 ist auch ein schöner Abschnitt. Von Kindheit an bist du in der Heiligen Schrift unterwiesen worden. Und sie kann dich weise machen, die Rettung anzunehmen, die der Glaube an Christus Jesus schenkt. Die ganze Schrift ist von Gottes Geist eingegeben und kann uns lehren, was wahr ist und uns erkennen lassen, wo Schuld in unserem Leben ist. Sie weist uns zurecht und erzieht uns dazu, Gottes Willen zu tun. Y aquí vemos que la palabra de Dios es aquella que nos capacita para vivir una vida agradable a Dios. Und hier sehen wir, das Wort Gottes ist das uns befähigt, ein Leben zu führen, das Gott gefällig ist. Es aquella que nos corrige, que nos reprende. Es ist das, was uns korrigiert, was uns tadelt auch. La que nos protege de caer muchas veces en tentaciones. Und was uns auch davor bewahrt, oftmals Versuchungen zu verfallen. Sea como hijos, pero también sea como padres. Sei es als Kinder, aber auch als Eltern. Y cuán importante es de, como dije anteriormente, de infundirles la palabra de Dios en sus corazones. Und wie wichtig ist es doch, dass wir ihnen Gottes Wort wirklich in ihre Herzen legen. El tercer punto que vemos aquí, representas al Padre Celestial estableciendo límites. Und der dritte Punkt ist, widerspiegelst du hier den himmlischen Vater, indem du auch Grenzen aufzeigst. Y yo sé que como padres no es fácil poner límites a nuestros hijos. Und ich weiß, als Eltern ist es nicht einfach, unseren Kindern die Grenzen aufzuzeigen. Cuando son pequeños es fácil, tenemos angelitos a nuestro lado. Wenn sie klein sind, ist es noch einfacher, da haben wir ja kleine Engel um uns herum. Pero cuando se van poniendo adolescentes ya está surgiendo ese carácter más fuerte. Aber wenn sie dann langsam älter werden, dann bekommen sie schon langsam ihren eigenen starken Charakter. Viene un poco la rebeldía. Es kommt auch ein bisschen Rebellion dazu. Y si el padre te dice, haz esto, el adolescente dice, no, voy a hacer exactamente lo contrario. Und wenn der Vater sagt, nein, tu dies und dies, dann wird der Jugendliche sagen, ich tue genau das Gegenteil. Vas a venir a las 10 de la noche, no, el teenager viene a las 12 o a la 1 de la mañana. Du bist um 10 Uhr zu Hause, aber er erscheint erst 12 Uhr oder 1 Uhr morgens. Ahí comienzan los dolores de cabeza, ¿con quién estará mi hijito, mi hijita? Und da beginnen die Kopfschmerzen, mit wem treibt er sich wohl herum? Y también con razón, porque vivimos en un mundo también peligroso donde nuestros hijos pueden ser mal influenciados por amigos. Und mit Recht, denn wir leben in einer Welt, in einem Umfeld, wo es gefährlich ist, wo unsere Kinder auch der Gefahr ausgesetzt sind, Ahí tenemos que poner límites donde, de acuerdo a lo que es la moral, lo que Dios demanda de nosotros como hijos de Dios. Und dort müssen wir wirklich Grenzen setzen, gemäß den Standards und der Moral, die Gott uns zeigt. Que nuestra vida tiene que ser santa delante de Dios. Dass unser Leben heilig vor Gott sein Y ahora soll. la pregunta, ¿cómo corregimos nosotros a nuestros hijos? Und die Frage ist jetzt, und wie weisen wir unsere Kinder zurecht? Este versículo creo que no está ahí para proyectarlo, pero es el Efesios 6:4, dice, y vosotros padres, no provoquéis a ira a vuestros hijos, sino criadlos en disciplina y amonestación del Señor. Im Epheser 6, Vers 4 lesen wir, und ihr Väter, reizt eure Kinder nicht zum Zorn, sondern zieht sie auf in der Zucht und Ermahnung des Herrn. No provocándolos a ira, Reizt sie nicht zum Zorn, sino dice, criadlos en la disciplina y amonestación del Señor. sondern zieht sie auf in der Zucht und Ermahnung des Herrn. Aquí está hablando nuevamente que los principios, los mandamientos del Señor tienen que estar en nuestro corazón como padres para que podamos educar a nuestros hijos como Dios quiere.
Hier geht es wieder darum, dass die Prinzipien und die Werte des Gottes in uns als Eltern drin sein müssen, damit wir unsere Kinder auch dementsprechend erziehen können. No los educamos con una vara dura como porque tiene que ser así, Wir erziehen sie nicht einfach mit Härte, mit Strenge, weil es so sein muss, sino con la compasión que Dios nos da, sondern auch mit dem Mitgefühl, das Gott con uns la gegenüber zeigt. sabiduría que el Señor nos da para guiarles, Mit der Weisheit, die Gott uns gibt und sie zu leiten. sintiendo el corazón lo que ellos sienten. Und auch, dass wir in unserem Herzen empfinden und spüren, das, was sie empfinden. Porque si hacemos lo contrario, vamos a crear rebeldía en sus corazones. Denn wenn wir das Gegenteil tun, dann wird das nur weiterer Widerstand und Rebellion in ihnen wecken. No se trata de andar culpándolos, tú eres siempre el mismo, siempre de ti nunca va a ser nada, algo, nunca vas a cambiar. Es geht nicht darum, sie ständig anzuklagen, du bist immer noch der gleich und aus dir wird nie etwas werden. O quizás humillándolo delante de los otros, Oder dass wir sie demütigen vor anderen, sino exactamente todo lo contrario, sondern genau das Gegenteil. amándolos, perdonándolos, Indem wir sie lieben, ihnen vergeben. así como Jesús nos perdonó a nosotros y nos cambió, So wie Jesus uns vergeben hat und uns verändert hat. actuando con la sabiduría que Dios nos da cada día. Indem wir mit Weisheit wandern, mit der Weisheit, die Gott uns jeden Tag gibt. Por supuesto, tenemos que ponerles límites. Natürlich müssen wir ihnen Grenzen setzen. Si dejamos al chico viendo desde pequeño televisión y jugando a los games, Wenn wir die Kleinen von klein auf nur Fernsehen und gamen lassen y después con 18 años sigue haciendo lo mismo, und er mit 18 Jahren immer noch dasselbe tut, ¿qué te imaginas que va a hacer después de los 18 años? was denkst du, was danach kommen wird, nachdem er 18 ist? Va a hacer lo mismo, no va a hacer nada. Es wird immer noch dasselbe sein, er wird nichts tun. Ahí tenemos que forjar su carácter. Und da müssen wir auch ihren Charakter bilden. Y aquí vemos una historia triste de David, el rey David. Hier sehen wir auch eine traurige Geschichte von König David. Lo conocemos al rey David porque dice que tenía el corazón, un corazón conforme al de Dios. König David ist dafür bekannt, dass Gott von ihm gesagt hat, dass er ein Herz nach seinem Ebenbild hat. Escribió la mitad de los salmos. Er hat die Hälfte aller Psalmen geschrieben. Conocía la palabra de Dios. Er kannte Gottes Wort. Pero él también tuvo muchos hijos. Aber er hatte auch viele Kinder. Y uno de sus hijos, que era uno de los más jóvenes, después de Absalón, se llamaba Adonías. Und einer seiner Söhne, einer der Jüngeren, nach Absalom, der hieß Adonias. ¿Y qué pasó? Dice, y acá dice en Primera de Reyes 1:6, ahora bien su padre, el rey David, jamás lo había disciplinado, ni siquiera le preguntaba, ¿por qué haces esto o aquello? Und hier lesen wir, noch nie in seinem Leben war er von seinem Vater ermahnt worden. Der König hatte ihn nie gefragt, warum tust du das? ¿Y qué hacía este hijo de Adonías? Und was tat dieser Sohn? De repente él se levantó contra el reino de su propio padre para atacarlo y destruirlo. Er hat sich gegen das Königreich seines eigenen Vaters erhoben, um ihn anzugreifen und zu zerstören. Él empezó a buscar gente del pueblo que se adhiera a él para destruir a su propio padre que le había dado todo. Und er hat im eigenen Volk Leute gesucht, die sich ihm anschließen und seinem eigenen Vater zu stürzen. Y David, conociendo la palabra de Dios, nunca, dice, lo disciplinó. Und David, obwohl er Gottes Wort kannte, heißt es hier, hat ihn nie zurechtgewiesen. Y ahí podemos ver dónde puede terminar cuando nosotros no disciplinamos a nuestros hijos. Und hier sehen wir, wo es enden kann, wenn wir unsere Kinder nicht ermahnen. Vemos que la responsabilidad número 1 de educar a nuestros niños es nuestra como padres. Und wir sehen hier ganz klar, die Hauptverantwortlichen für die Erziehung unserer Kinder, das sind wir selber als Eltern. La escuela, una institución o la iglesia puede ser una ayuda, pero nuestra responsabilidad número 1 es nuestra como padres. Die Schule und auch die Gemeinde, die können auch eine Stütze sein in der Erziehung, aber die Hauptverantwortung tragen wir Eltern. Y cuando nosotros impartimos esa corrección con amor, nuestros hijos van a obedecer también. Und wenn wir sie wirklich mit Liebe ermahnen, dann werden unsere Kinder auch gehorchen. Por eso dice aquí, hijos, obedezcan en el Señor a sus padres, porque esto es justo. Darum heißt es hier, ihr Kinder, ehre deinen Vater und deine Mutter, denn das ist richtig. Esto ahora para nosotros como hijos, a los jóvenes aquí, bueno, todos seguimos siendo hijos.
Das ist hier für die Kinder und für die Jugendlichen hier. Na gut, also wir alle sind ja Kinder von irgendjemandem. Dice, porque es agradable delante de Dios. Und das heißt, denn das ist wohlgefällig vor den Es Augen un Gottes. mandamiento de Dios. Das ist ein Gebot Gottes. Y ese mandamiento tiene promesa. Und dieses Gebot hat auch eine Verheißung. Dice, honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa, para que te vaya bien y vivas largo tiempo sobre la tierra. Das heißt, ehre deinen Vater und deine Mutter. Das ist das erste Gebot, das mit einer Zusage verbunden ist. Mit der Zusage, dann wird es dir gut gehen und du wirst lange auf dieser Erde leben. ¿Cuántos quieren tener una vida bendecida y que todo le vaya bien a lo que hagan? Wie viele möchten ein gesegnetes Amen. Leben haben, dass sie Creo erfolgreich que sind in allem, was todos, sie ¿no? tun? Ich glaube, wir alle, oder? Entonces tenemos que honrar y amar a nuestros padres. Dann müssen wir unsere Eltern ehren und lieben. También cuando sean viejitos, cuando quizás ya no nos entiendan bien, Auch wenn sie schon älter sind und uns vielleicht gar nicht mehr so gut verstehen. hay una bendición especial Es gibt eine besondere Verheißung dahinter, cuando nosotros cuidamos de ellos, wenn wir uns um sie kümmern honrando a nuestros padres. und unsere Eltern ehren. El cuarto punto dice, cuando representamos al Padre Celestial siendo un ejemplo. Der vierte Punkt ist, wenn wir unseren himmlischen Vater darstellen oder widerspiegeln, indem wir ein Vorbild sind. Muchas veces como padre no es fácil ser un ejemplo. Oftmals ist es als Vater nicht so einfach, ein Vorbild zu sein. Es fácil decir al niño, tienes que hacer esto y esto, pero si no lo hago yo, ¿de qué me sirve? Es ist einfach, dem Kind zu sagen, du musst das und das tun, aber wenn ich es selber nicht tue, dann... Acá tenemos un cuadro y los niños observan todo lo que hacemos. Hier haben wir ein Bild hier und die Kinder beobachten genau, was wir tun. Eso me gustó muchas veces. Nosotros decimos así y los chicos copian todo. Und das hat mir so gefallen, denn wir sagen so und die Kinder machen alles nach. Y muchas veces nuestro ejemplo nuestra vida es nuestro mayor ejemplo. Und oftmals ist unser eigenes Leben das beste Vorbild. No hay nada más lindo que ver a padres que viven lo que dicen. Es gibt nichts Schöneres, als Eltern zu sehen, die wirklich das leben, was sie auch sagen. Y esa imagen que ellos tienen de nosotros como padres va a influenciar en la relación con Dios. Und dieses Bild, das sie haben werden von uns als Eltern, das wird sie auch beeinflussen in ihrer Beziehung zu Gott. Yo no puedo decirle a mi hijo, tenés que leer más la Biblia, tenés que orar cuando yo no lo hago. Ich kann meinem Kind nicht sagen, du musst die Bibel mehr lesen, du musst mehr beten, wenn ich es selbst nicht tue. Cuando solamente quizás me ve leyendo las noticias todos los días o la televisión. Wenn nur sieht, wie ich jeden Tag die Zeitung lese oder Fernsehe. Y ahí es donde nosotros impartimos a nuestros hijos con nuestro ejemplo. Und da leiten wir unsere Kinder mit unserem Beispiel. Nuestro ejemplo tiene una mayor, influencia que nuestras palabras. Das, was wir leben, hat einen viel größeren Einfluss auf unsere Kinder als das, was wir sagen. Como dice que había una vez un niño que venía a la iglesia junto con su mamá. Und es gibt hier ein Beispiel, das erzählt von einem Kind, das in die Gemeinde kam mit seiner Mutter. Y le dice, mamá, vámonos a vivir a la iglesia. Und er sagt zu seiner Mutter, Mama, gehen wir und wohnen in der Gemeinde. Dice, ¿por qué, hijito? Aber wieso denn, mein Sohn? Dice, porque en la iglesia mi papá es bien buenito. Denn hier in der Gemeinde ist mein Vater ein ganz lieber. Y aquí muchas veces en la iglesia somos todos angelitos. Und oftmals hier in der Gemeinde sind wir alle Engelchen. Pero después en la casa ahí nos convertimos ya no más en angelitos. Aber wenn wir zu Hause sind, sobald wir zu Hause sind, verwandeln wir uns wieder in keine Por eso Engelchen mehr. necesitamos que la palabra de Dios habite en nosotros. Und deshalb ist es notwendig, dass Gottes Wort in uns lebt, Que el Señor nos cambie. dass der Herr uns verändert, Que Él nos ayude a ser ejemplo. dass uns hilft, Vorbilder zu sein. También como padres nosotros hacemos errores. Auch als Eltern begehen wir Fehler. Vamos a cometer errores. Wir machen Fehler. Nos vamos a enojar también con nuestros hijos. Und wir werden auch zornig werden mit unseren Kindern. ¿Cuántos se enojaron alguna vez con sus hijos y fueron duros quizás? Cuando se le pasó la mano.
Wie viele sind auch Yo schon acá el primero. zornig ihren Kindern gegenüber gewesen und ja, waren ein bisschen zu streng, zu Yo hart? creo que todos como padres. Ich hier als Erstes und ich glaube, wir alle als Eltern, ist uns schon mal passiert. Y aquí está un versículo central que nos va a ayudar en esta área también. Und hier ist auch ein zentraler Vers, der uns helfen wird in diesem Gebiet. Efesios 4:26 dice, enójense, pero no pequen, reconcíliense antes de que el sol se ponga. Im Epheser 4,26 heißt es, zürnt ihr, so sündigt dabei nicht. Lasst die Sonne nicht über eurem Zorn untergehen. Nos podemos enojar, sí, pero no pequemos dejando que esa ira, que ese rencor permanezca en nuestros corazones. Wir dürfen zornig werden, das geschieht einfach, das können wir nicht verhindern, aber wir sollen nicht zulassen, dass das in unserem Herzen bleibt. Y dice, y antes que el sol se ponga, que termine el día, corre a tu hijo, corre a tu esposa, reconcíliate con ella, Und es con heißt él. hier, bevor die Sonne untergeht, bevor der Tag zu Ende geht, rede dieses Problem, sprich mit deinem, versöhne dich mit deinem Kind. Muchos piensan, dicen, no, yo no me voy a exponer delante de mi hijo. Eso es una señal de fuerza. Eso es una señal de cobardía. Viele denken, ja, aber wenn ich mich irgendwie jetzt zurückziehe und weich werde, dann ist das wie ein Eingeständnis, wie eine Niederlage. Pero cuando tú Eine Schwäche. reconoces tus debilidades, vas a tu hijo y le pides perdón. Aber wenn du deine Schwäche erkennst, dann wirst du zu deinem Kind gehen und ihm um Vergebung bitten. Eso te va a dar autoridad como padre cuando reconoces tu debilidad, tu vulnerabilidad. Das wird dir eine größere Autorität als Eltern geben, wenn du deine Schwäche auch eingestehst. Amén. Amen. Dios nos está enseñando a ser ejemplo. Gott lehrt uns, Vorbilder zu sein. Y durante toda la vida, no solamente como padres, también como tíos, como abuelos, que seamos ejemplos. Und während unserem ganzen Leben, nicht nur als Eltern, sondern auch als Onkel oder als Großeltern, sollen wir Vorbilder sein. A nuestros sobrinos, a nuestros nietos. Unseren Neffen, unseren Enkeln. Y dice, el quinto punto que vemos aquí, representas al Padre Celestial dejando un legado. Der fünfte Punkt ist, widerspiegelst du den himmlischen Vater, indem du auch etwas hinterlässt. Dios nos ha dado una tremenda herencia en nuestras manos. Gott hat uns ein gewaltiges Erbe hinterlassen. Y todos nosotros influenciamos a alguien a nuestro lado. Und wir alle üben irgendeinen Einfluss auf Menschen um uns herum. Aquí en Deuteronomio 7:9 dice, reconoce pues que el Señor tu Dios es Dios, Dios fiel que guarda el pacto y la misericordia para los que lo aman y guardan sus mandamientos hasta 1000 generaciones. Im 5. Mose 7,9 heißt es, erkennt deshalb, dass der Herr, euer Gott, der wahre Gott ist. Er ist der treue Gott, der über 1000 Generationen hinweg zu seinem Bund mit denen steht, die ihn lieben und seinen Geboten nachkommen. Dios nos ha dado a cada uno de nosotros un legado para entregar a la próxima generación. Gott hat jedem Einzelnen von uns etwas hinterlassen, was wir der nächsten Generation weitergeben können. Él nos ha dado tantas riquezas para que podamos entregar a nuestros hijos, a nuestros nietos. Er hat uns so viel Reichtümer gegeben, die wir unseren Kindern, unseren Enkelkindern weitergeben können. Ahora mi pregunta es, ¿estamos nosotros entregando ese legado a nuestros hijos? Jetzt ist meine Frage, tun wir das auch? Hinterlassen wir etwas unseren Kindern? ¿Qué valores estamos nosotros transmitiendo a nuestros hijos? Was für Werte geben wir unseren Kindern weiter? Quizás algo material, una carrera, todo eso es bueno. Vielleicht irgendetwas Materielles, das ist auch alles okay. Pero el legado mayor que podemos entregar nosotros a nuestros hijos, disculpen, a la próxima generación, Aber die größte Hinterlassenschaft, die wir der nächsten Generation unseren Kindern weitergeben können, es nuestra identidad en Dios. ist unsere Identität in Gott. Es saber que pertenecemos al pueblo de Dios. Ist zu wissen, dass wir zu Gottes Volk gehören. Qué triste es ver muchas veces a familias cristianas que los hijos venían a la iglesia y hoy en día ya no están más en la iglesia. Es ist traurig zu sehen, wie christliche Familien, wo die Kinder in die Gemeinde kamen, jetzt plötzlich nicht mehr kommen. Pusieron otras prioridades en vez de poner a Dios por sobre todas las cosas. Sie haben sich andere Prioritäten gesetzt anstelle von Gott.
La palabra ha sido sembrada en sus corazones Das Wort ist gesät worden in ihren Herzen. y sabemos que esa palabra no volverá vacía. Und wir wissen, dieses Wort wird nie leer zurückkommen. Y nunca es tarde para continuar orando por ellos, Und es ist nie zu spät, weiter für sie zu beten, bendiciéndoles sie zu segnen y proclamando esa bendición sobre sus vidas. und diesen Segen über ihren Leben zu verkünden. Dice que esta bendición estará hasta 1000 generaciones. ¿Podemos ver el versículo nuevamente? Es heißt, dieser Segen wird über 1000 Generationen hinweg verweilen. Mi deseo es que si Jesús no viene antes, mis descendientes sean bendecidos por mi vida. Und mein Wunsch ist es, dass wenn Jesus nicht vorher zurückkehrt, dass meine nächste Generation, meine Nachkommen gesegnet sind. ¿Lo Durch quieres mein tú Leben. también para tu vida y tu familia? Willst du das auch für dein Leben und für deine Familie? Que si Jesús no viene, tus nietos, tataranietos digan, Juan, Pablo, ellos fueron personas entregadas al Señor. Dass wenn Jesus nicht vorher wiederkommt, dass deine Enkel und Urenkel sagen können, mein Großvater war wirklich ein Mann, der Gott ergeben war. Ellos fueron la puerta de bendición, así como un Abraham, donde la bendición fluyó sobre sus hijos, nietos y toda su descendencia. Sie waren wirklich ein Segen, so wie bei Abraham, der ein Segen war für seine Enkel und Urenkel. Y el mensaje más importante de esta tarde quiero entregarte, y ese es que nosotros como padres tenemos una tremenda responsabilidad de entregar ese legado a nuestros hijos. Und meine wichtigste Botschaft, die ich habe heute Nachmittag, ist, dass wir wirklich als Eltern eine Hinterlassenschaft haben für unsere Kinder. Que puedas tomarte tiempo para estar con tus hijos, para amarlos, para orar con ellos. Dass du dir wirklich Zeit nehmen kannst mit deinen Kindern, dass du sie liebst, dass du für sie betest. No desperdices el tiempo, sino aprovecha cada oportunidad. Vergeude nicht die Zeit, sondern nutze jede Gelegenheit. Porque cuando nos vayamos de esta tierra, de todo lo que poseemos, no nos vamos a llevar ni un alfiler. Denn wenn wir diese Erde verlassen werden, dann werden wir von allem, was wir besitzen, gar nichts mitkommen. Lo que vas a poder entregar a la próxima generación va a ser esos valores, esas riquezas que tú recibiste de Jesús. Aber was du deinen Kindern, deinen Nachkommen hinterlassen kannst, das sind diese Werte, die du gelebt hast. El amor, el perdón, la compasión, Die Liebe, die Vergebung, das Mitgefühl, la misericordia por otros. das Erbarmen um andere. El valor de saber amar a Dios y ponerlo por sobre todas las cosas. Der Wert, Gott zu lieben und ihn über alles zu stellen. El saber que tenemos una identidad y que pertenecemos al pueblo de Dios. Zu wissen, dass wir eine Identität haben, dass wir zum Volk Gottes gehören. Que tenemos una pertenencia y que somos una familia, que tenemos una salvación, una vida eterna. Dass wir eine Zugehörigkeit haben und dass wir eine Familie sind und ein ewiges Leben. Quizás como hijo tú nunca recibiste, no tuviste la oportunidad de recibir ese legado que hoy tú podrías entregar a tu padre, a tu hijo. Vielleicht ist dir gar nicht bewusst, dass du als Vater oder Mutter diese Gelegenheit hast, deinen Kindern diese Hinterlassenschaft weiterzugeben. Quizás cuando eras pequeño tu padre se fue de casa. Vielleicht bist du als Kind verlassen worden von deinem Vater. O te echas la culpa que porque mi madre quedó embarazada, mi padre se fue y nos dejó. Also vielleicht beschuldigst du dich sogar selbst und sagst, meine Mutter wurde schwanger von mir und deshalb hat mein Vater uns verlassen. Mi padre fue borracho y nunca lo vi, lo tuve en contacto como me hubiese gustado, como siempre querí. Oder mein Vater war ein Trinker und ich hatte nie eine Beziehung zu ihm und ich habe ihn nie so erlebt, wie ich jetzt hätte gern gehabt. Y ahí quedó un vacío en tu corazón. Und da ist wirklich eine Leere in deinem Un Herzen. vacío que quizás lo estás buscando para llenar hoy. Vielleicht eine Leere, die du jetzt irgendwie zu füllen suchst. Y Dios quiere llenar ese vacío en tu corazón. Und Gott möchte diese Leere in dir Dios quiere füllen. enseñarnos a ser mejores padres y madres. Gott möchte uns lehren, bessere Eltern zu sein. Dios quiere enseñarnos a ser mejores hijos e hijas. Gott möchte uns lehren, bessere Kinder zu sein. Porque en Él está la plenitud, en Él estamos completos. Denn in ihm ist die Fülle, in ihm sind wir vollkommen. Para Él no hay nada imposible. Und für ihn ist nichts unmöglich. Quizás estás luchando con algo que pasaste, que viviste en tu pasado. Quizás que te robaron la inocencia. Vielleicht kämpfst du mit etwas, das in deiner Vergangenheit geschehen ist. Vielleicht hat man dir die Unschuld geraubt. Dice, mi padre siempre abusó, me maltrató. Mein Vater hat mich immer missbraucht, misshandelt. Y quedaron heridas en mi vida.
Und es sind Verletzungen da in Y meinem hasta el día Leben. de hoy eso está impidiendo que yo pueda ser un mejor padre o madre. Und bis heute verhindert das, dass ich ein besserer Vater oder eine bessere Mutter sein kann. Que pueda ser un mejor hijo o hija. Dass ich ein besseres Kind sein kann. Hoy esta noche el Señor quiere sanar esas heridas. Und heute Abend möchte der Herr diese Verletzungen, diese Dios Wunden quiere heilen. restaurar esa personalidad en ti. Gott möchte diese Persönlichkeit in dir wiederherstellen. Solamente tienes que acercarte a su presencia, buscar y deja que Él renueve tu vida, tu personalidad, tu carácter. Du musst dich nur ihm annähern und ihm zulassen, dass er dich wiederherstellt, deinen Charakter. Somos llamados para entregar ese legado. Wir sind dazu berufen, diese Hinterlassenschaft weiterzugeben. Y si no tienes ese legado para entregar, Und wenn du das nichts weiterzugeben hast, hoy es tiempo dann ist heute der Augenblick, para buscar al Señor, den Herrn zu suchen para dejarte llenar de esas riquezas del Señor, und dich füllen zu lassen durch die Reichtümer des Herrn, para que puedas amar a tu hijo incondicionalmente. damit du deine Kinder bedingungslos lieben kannst. Así como el padre que recibió al hijo pródigo. So wie der Vater, der den verlorenen Sohn wieder aufgenommen hat. Y él volvía sucio y oloriento. Und er kam stinkend Pero nach Hause. no le importó la condición que tenía. Aber das war ihm egal, in welchem Zustand er sich befand. Simplemente lo abrazó. Er hat ihn einfach umarmt. Pero padre, estoy sucio, ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Aber Vater, ich bin schmutzig, ich bin nicht mehr würdig, dein Kind zu sein. El padre ignoró esas palabras. Und der Vater hat das gar nicht gehört. Dice, vamos a hacer fiesta porque mi hijo estaba muerto y ahora vive. Er hat gesagt, wir wollen feiern, denn mein Kind war tot und er ist wieder zurück im Leben. Porque hay gracia abundante hoy todavía para que ese hijo sea restaurado. Denn es gibt noch genug Gnade, damit dieser Sohn wiederhergestellt wird. Hay gracia en abundancia para que esos padres puedan ser nuevamente restaurados. Es gibt Gnade im Überfluss, damit diese Eltern wiederhergestellt werden können. Esas madres que fueran abandonadas por sus esposos, hay gracia para que el Señor restaure sus vidas. Diese Mütter, die von ihren Männern verlassen worden sind, es gibt Gnade, damit sie ihre Familien, ihre Leben wieder herstellen Es können. la presencia de Dios. Es ist die Gegenwart Es el amor de Gottes. Dios que sana heridas y corazones. Es ist die Liebe Gottes, die Herzen und Verletzungen heilt. Él es aquel que nos levanta y nos restaura. Er ist der uns wieder aufrichtet. Quiero invitarte que puedas ponerte de pie, por favor, ahí donde Ich estás. möchte dich einladen, aufzustehen, dort wo du bist. Es una noche de gracia Es ist ein Abend der Gnade, donde Dios nos está llamando wo Gott uns ruft. una vez más a decir, Señor, ayúdame, Señor. Zu sagen einmal mehr, Herr, hilf mir. Como padres, Als Eltern, a ser un mejor padres. bessere Eltern zu sein. Como hijos, Als Kinder, presentando nuestros corazones. den wir unsere Herzen bringen. Y quiero invitarte que puedas cerrar tus ojos ahí en donde estás. Und ich möchte dich einladen, deine Augen zu schließen, dort wo du bist. Y hacer un llamado a aquellas personas que han tenido un pasado duro, Wir möchten diejenigen aufrufen, die eine harte Vergangenheit gehabt haben. que todavía hay rencores, hay heridas del pasado con que tú no pudiste dejar de por todo atrás. Wo eben noch Verletzungen da sind, eben noch Groll da ist und du diese Verletzungen nicht hast ablegen können. Que puedas en esta noche decir, Señor, entrego todo ese dolor, entrego esas heridas ahora delante de ti. Dass du heute Abend sagen kannst, Herr, ich übergebe dir all diese Verletzungen, all diesen Schmerz. Y si tú te culpas como padre o como madre que no eres el padre que Dios quiere, Und wenn du dich selbst anklagst und sagst, ich bin nicht der Vater oder die Mutter, wie Gott es gern hätte, que puedas decir, Señor, perdóname, dass du sagen kannst, Herr, vergib mir, ayúdame. hilf mir. Perdóname ahí donde fracasé y no fui el padre, la madre que tuve que ser. Vergib mir, wo ich versagt habe und ich nicht der Vater und die Mutter gewesen bin, wie ich hätte sein sollen. Donde no amé como debí amar o debí perdonar. Wo ich nicht geliebt habe, wie ich hätte lieben sollen oder vergeben sollen. Perdóname y lléname con tu compasión, lléname con tu amor. Vergib mir, Herr, und fülle mich mit deinem Mitleid, Herr, und mit deiner Liebe, Herr. Dame de tu gracia para poder llegar a mis hijos, a mis nietos y bendecirles. Gib mir Gnade, Herr, dass ich meine Kinder und meine Enkelkinder erreichen kann und sie segnen. Y entregar ese legado que tú me has dado. Und ihnen diese Hinterlassenschaft zu übergeben, die du mir gegeben hast. Mientras todos tenemos los ojos cerrados, Wenn wir jetzt alle noch unsere Augen geschlossen behalten,
Si hay personas aquí, quiero pedirte ahí donde estás que levante tus manos, el Señor, para delante del Señor. Wenn Menschen da sind, dann bitte ich dich Diciendo, jetzt, dass du Señor, deine Hand ayúdame en erhebst esta tarde. vor den Augen des Herrn, dass du ihm sagst, Herr, hilf mir heute Abend. Aleluya. Gracias por esas manos. Dios bendiga. Danke für diese Señor Hände. está Gott viendo. segne euch. Y queremos ahora hacer una oración para que el Señor sea ahora restaurando nuestros corazones. Ich möchte jetzt ein Gebet sprechen, damit Gott wirklich unsere Herzen wiederherstellt, Herr. Gracias, Padre, por tu amor, Jesús. Danke, Vater, für deine Liebe. Gracias, Padre, por tu misericordia. Herr, danke für dein Erbarmen. Que son esos ríos que fluyen a nuestros corazones, Señor. Das sind diese Flüsse, die fließen in unseren Herzen. Y si tú lo sientes que necesitas recibir ese amor, levanta tus manos ahora. Dile, Señor, necesito ese Wenn du amor, das empfindest, necesito Herr, dass tu du jetzt diese sabiduría. Liebe benötigst, Herr, dann sag ihm, Herr, ich brauche deine Liebe, Herr. Ich Reci- brauche deine Weisheit. Recibimos ahora, Señor, de tu sabiduría divina. Herr, wir empfangen deine göttliche Weisheit. Ayúdanos como padres, Señor, Hilf uns als Eltern, Herr, a amar a nuestros unsere hijos, Kinder so zu a lieben, guiarlos, a conducirlos de acuerdo a tu palabra, Señor. sie zu führen und zu leiten gemäß deinem Wort, Herr. A entregar ese legado que tú nos has dado, Señor. Und diese Hinterlassenschaft, die du uns gegeben hast, uns weiterzugeben. Bendecimos ahora a nuestros hijos, Señor. Herr, wir segnen jetzt unsere Kinder. Bendecimos a nuestros nietos, Señor. Herr, wir segnen unsere Enkel. A nuestros sobrinos. Empieza a bendecir ahí. Bendice a Unsere todas las Neffen, unsere personas. Nichten. Cada Beginn uno jetzt zu bendiciendo a segnen, sus segne hijos, sus familiares. Deine Kinder, deine Verwandten. Y como hijos, bendigo a mis padres, Señor. Bendigo a mis padres. Aunque no tuve una infancia dura, los bendigo y los Und perdono. als Kinder segne deine Eltern, auch wenn du eine schwierige Kindheit hattest, segne deine Eltern und vergib ihnen. Aleluya. Gracias, Señor, porque estás trayendo sanidad en la familia. Danke, Herr, denn du bringst Wiederherstellung in den Familien. Porque estás volviendo los corazones de padres a hijos, hijos a padres. Denn du kehrst die Herzen der Eltern wieder zu den Kindern und die der Kinder wieder zu den Eltern. Te alabamos, te bendecimos. Wir preisen dich, wir segnen Y dich. entregamos ahora nuestras vidas en tus manos. Wir übergeben jetzt unser Leben in Gracias deine por tu Hände. palabra, Señor. Danke für dein Wort, Herr. Padre, que tu palabra continúe hablando a nuestras vidas. Herr, möge dein Wort weiter zu unserem Leben sprechen. Danos de tu gracia cada día. Schenk uns jeden Tag neu deine Gnade. Gracias te damos. Wir danken dir. Te bendecimos en el nombre de Wir Jesús. segnen dich im Namen Jesu. Y si hay aquí alguna persona que no tiene a Jesús en su corazón, Wenn jemand hier ist, die Jesus noch nicht in ihrem Herzen hat, quiero dar la oportunidad ahí donde estás, que puedas levantar alto tu mano y decir, yo quiero recibir a Jesucristo en mi vida. möchte ich jetzt die Gelegenheit schenken, dass du dort, wo du bist, deine Hand erhebst und sagst, ja, ich möchte Jesus in meinem Herzen aufnehmen. Amén. Gracias por esas manos levantadas. Que el Señor te bendiga. Danke für Dios diese oberen bendiga, Hände. Señor te Gott bendiga. segne dich. Y vamos a hacer la oración de entrega. Wir wollen jetzt das Übergabegebet sprechen. Puedes repetir conmigo. Sprich mir einfach nach. Señor Jesús, Herr Jesus, te doy gracias ich danke dir por tu amor derramado en la cruz. für deine Liebe, die du am Kreuz vergossen Porque hast, moriste por mi vida. weil du für mein Leben gestorben Por bist, todas mis culpas y pecados. für alle meine Schuld und meine Sünden, Por toda mi vergüenza. für all meine Schande. Y ahora yo te pido que tú limpies mi corazón. Und ich bitte dich jetzt, reinige mein Herz, Lávame con tu sangre. reinige mich mit deinem Te Blut. acepto como mi Señor y Salvador. Ich nehme dich an als meinen Herrn und als meinen Retter. Ven con tu espíritu a habitar a mi vida. Komm jetzt und wohne mit deinem Geist in mir. Gracias porque me aceptas como tu hijo. Danke, dass du mich annimmst als dein Kind, Y porque ahora tengo vida eterna. weil ich jetzt ewiges Leben habe. Gracias, Señor. Danke, Herr. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesu. Amén. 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 Le damos un aplauso grande Amén. al Señor. Gebt dem Herrn Aleluya. eine kräftige